Nyab peb ua plig peb tab tom ces peb ua cas peb los txhawb nqa kuv los txog tav no na, nej caum caum kuv mus saib seb peb ho ua plig tau zoo li cas rau kuv tus nyab thiab tus nus ntawd na. Hnub no ces peb tab tom npaj zaub npaj mov yuav los ua plig khi tes maj maj. No rau nej saib na, kuv mam li tsom rau nej saib os. Li no xwb os, nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho zam txim pub thiab. Txiv tuag lawm tshuav niam ces tshuav tus dab laug yau tsis muaj leej twg los nta na, tu tu siab kawg li. Suav tej hlob tej yau sawv daws lam pab ib leeg ib qho los mus rau nws tshuav niam thiab ib sab ua txiv ib sab ua niam ces peb sawv daws lam npaj npaj me ntsis zaub mov los khim plig ua plig rau ob tug yau. Tu tu siab kawg na, nws los tom qab ces nws twb tsis tau muaj nyab, nws twb tsis tau muaj nyab txiv lawm, txiv lawm tu tu siab kawg na, yuav poj niam los tsis muaj leej twg yuav los ntshe. Muaj muaj tej hlob tej yau tej twg thiab tab sis yus muaj yus tug na, zoo tshaj plaws los tsis yog muaj niam muaj txiv. Nyob hauv lub tsev tos mas nws thiaj tsis tu tu siab thiab. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho los caum kuv saib nrog kuv, kuv tu tu siab kawg li. Ob tug yau, tshuav ob tug yau tsis tau muaj, ces peb sawv daws koom mus rooj plig rau hnub no na. Yog hnub no me kawb qhov rais no rau me. Taw fais. Ob vim nkuaj xyaw ab qav na, yau yuav ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej pab kuv ua ntu zus los ces nej ho Koj khi luag thiab los? Khi no. Tsis tshiab tshaj plaws. Puas tau txhij na? Los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua nawb. Ua kuv tus dab laug nkawd plig ces xaus li no xwb os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los koom peb noj mov ua ke nawb. Los koom.